อู้เอาละ Hello there Hello there โอ้ยหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วกับทิ้วเขาเกมคือหมุนติ้วหมุนติ้วเสียงเป็นไงบ้างเสียงเป็นไงบ้างฮะเสียงเกมเป็นยังไงเราอยากรู้ว่าเสียงเกมมันชัดเจนแค่ไหนทีมงานช่วยดูหน่อยปัญจพลได้ยินเสียงเกมเสียงดังไหมได้แต่ว่าเสียงพี่เบาเสียงเราเบาเหรอใช่เพิ่มหน่อยหรือเสียงเกมเราดังกว่าเสียงพี่เบาเสียงเราเบาเหรอฮัลโหลทดสอบเสียงเกมดังไงเป็นไงบ้างได้ยินเสียงเกมไหมชัดเจนใช่เสียงเกมชัดเจนแต่เสียงพี่อะเราเป็นเบาดูเบาเสียงเกมเลยมันก็ต้องไปปรับเสียงเกมให้มันเบาลงแล้วเสียงเราดังขึ้นไม่เสียงเกมมันพอดีเหรอคือเสียงเกมก็ไม่ดังไปไม่น่าจะเบาพี่เบาแต่คือตอนนี้เสียงเกมในหูฉันน่ะดังมากดังชิบหายนั่นพี่ต้องไปเบาเสียงเกมเบาในเกมแล้วกันถ้างั้นอะหรือเบาจากข้างนอกอ๋อทดสอบฮัลโหลเสียงเกมเป็นไงต้องไปเบาในเกมว่ะกดเริ่มก่อนเลยกดเป็นสกิพอได้แล้วพอได้แล้วโอเคโอ้โหแต่เสียงเกมคือแบบดังสุดอะสุดจริงแกดู ฉันขอปรับหน่อยแล้วกันนะเขายังชั่วขอสัก80แล้วกันทุกคนมาสร้างตัวละครก่อนจะบอกว่ามันเป็นภาษาไทยนะตอนนี้ สุดอะภาษาไทยสุดอะทีมงานช่วยดูคอมเมนต์ด้วยนะครับทีมงานฮะอันนี้เราหยุดให้อ่านในเรื่องกันเลยนะเนี่ยบอกเลยเห็นไหมเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่แจ้งคุณว่าคุณได้รับการตรวจรับเข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ทำไมหน้าปกมันเป็นเอสโตเนียเรายังไม่ได้เปลี่ยนหน้าปกนะทุกคน แกก็ใจเย็นดิเราก็อยากจะเปลี่ยนหน้าปกให้แต่มันก็แบบมันจะมีหน้าปกแฮร์รี่ให้ไหมเนี่ยเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคเราเลือกคนไหนดีเราเลือกคนไหนที่เราเล่นประจำเลยนะไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้หรือคนนี้วะคนนี้เหรอมันจะมีคนหนึ่งที่เราเล่นประจำน่าจะคนนี้แหละน่าจะคนนี้หรือเปล่าหรือคนนี้อะไรเสียงดังมีคนหาวเสียงผมดัง เสียงดังเหรอก็ไม่ดังนะไม่บอกไมค์อื่นอาจจะดังเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมนี่เรียบแป้เปิดโหวตไหมเราจะอยู่บ้านสีอะไรดี
เราขอผมดำแล้วกันนะเราขอผมดำแล้วก็มีรอยเราไปฆ่าแวร์วูฟมานิดนึงกะและไฝเหรอไม่มีเนาะผิวหน้าไม่มีนะดวงตาสีคิ้วสีนี้แหละสีตาก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นคุณนึกว่าอะไรนะเอาบ้านสีดำมีที่ไหนล่ะว่ายน้ำแน่หรือบ้านสีดำเนี่ย มันจะมีสีก็คือดำแดงดำแดงเป็นแดงแบบแดงเข้มๆแล้วก็ดำเขียวเป็นเขียวแบบมรกตหน่อยๆแล้วก็ดำฟ้าเป็นฟ้าออกมืดๆแล้วก็ดำเหลืองมันสีมันจะเป็นโทนมืดๆหน่อยเราขอแบบอย่างง่ายแล้วกันนะทุกคนนะคือแบบง่ายๆพอขออนุญาตพิมพ์ชื่อครับเขียนถูกไหมเนี่ยมอร์นิ่งขออนุญาตเอาออกแล้วกันเพราะว่าสตาร์ไม่พอมันจะผลเนี่ยมันได้แค่มอธรรมดาถ้าเป็นสตาร์จะไม่มีรอเรือกันลันนะแม่มดแล้วพ่อเราเป็นพ่อมดดีกว่าเอาอย่างผมดำเหรอผมดำก็โอเคนะหรือเจ้าแดงหรือสีอะไรดีสีผมเลือกยากเหลือเกินเลือกยากจริงเชียวไม่รู้ว่าแฟนคลับเรานี่ยังไงบ้างไอ้นี่ก็จะเอาบ้านดำหนึ่งเดียวไม่รู้ไม่เข้าใจมันมีที่ไหนละบ้านดำบ้านสีดำว่าสั้นเสียงอีกปันดังจ๊าดว่าสั้นก็ถ้ามันดังก็ต้องไปลดเสียงปัญจพลในนี้ไม่เป็นไรผมไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไม่เป็นไรนี่ไงโอ้แต่เสียงในนี้แค่81เองเด้อหรือว่าเป็นเสียงของเดสก์ท็อปปะเสียงเดสก์ท็อปคือเสียงในเกมด้วยถูกต้องปะใช่คือเสียงข้างหน้าเลยผมสีอะไรดีวะเนี่ยถ้าเป็นไอ้นุ้ยมันก็จะบอกว่าสีเขียวแต่ก็ชอบขาวนะมันขาวมันดูโหดดีอะมันดูเป็นลูเซียสมันฟอยดีเอ้ยมีหัวสีเขียวก็เท่มันเขียวมันเป็นโจ๊กเกอร์ไปเป็นสีทองไหม ไม่ชอบสีทองอะสีทองมันดูแปลกๆมันไม่ค่อยเข้ากับชุดเพราะว่าชุดในเกมมันเน้นดำอะส่วนใหญ่เป็นชุดสีดำเลือกบ้านนี่แหละเนี่ยเลือกบ้านนี่แหละประเด็นหลักเลยเข้าไปก่อนแล้วกันถ้างั้นเริ่มแล้วนะกว่าจะเริ่มได้ล่อไปซะเกมในเรื่องครับ Hogwarts Legacy เป็นเกมในเรื่องที่ก่อนจะเป็น Hogwarts ซะอีกก่อนจะมีแฮร์รี่เนาะพูดง่ายๆศาสตราจารย์ว่าไงว่าไปเราดูเรื่องกันแบบเต็มๆให้แบบเต็มๆภาษาไทยเต็มI'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand.
You'll be a force to be reckoned with when you get your own. สวัสดี Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the ก term. ดผิดเวลาพีลงห้องอื่น ใครเข้ามาแต่ดึงวะ ไม่ Eleazar! ผมกดผิด George, อ๋อ ไปกด glad ลาก my พี่ rather cryptic description of our location did not Record, thwart your yeah, finding yeah. us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have ให้ทุกคนได้ miscalculated slightly on my ดื่ม first ด่ำกับ try. เนื้อเรื่องให้เต็ม Gave ที่ quite the fright to some theatregoers in the West เราจะ End. ไม่กดสคริปต์เลย It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, เอาละ Eleazar. Of course. Why don't เป็ we น speak on ตัวละ route คร to ที่แบบว่า Hogwarts? ในเรื่อง We ให have ม่ a นะ start of ในเรื่อง term ใหม่ feast ทั้ง and หม a ด sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After เสียง you. เบาเสียงดังยังไงเสียงเกม Ages อะไร since ก็ I've บอก been กัน to ด้ว the ยนะครับ castle. Would be good to see the old pile of rocks. ไปโอ้ยผู้ใดอีกเนาะผู้ใดเนาะโอ้โหแสงแสบตา เสียงเอาเรื่องจริง ใส่หูฟังแล้วเสียงแบบ Glad I caught you before you left for Scotland. Just คิด barely. ซะว่าดูหนังกันก็แล้วกันนะทุกคน And who is your travelling companion? A new student. New? New student Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably jaw, yeah. intuitive and gifted wizard. หน้า Mr. ตามัน Osric ยิ้ม is แบบ prone อาร to มณ์จ้อ flattery. อะ I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? อ้าวตัวร้าย I have. แลนด์ล็อก Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ปีก ministry, ทุกคน I ปีกมังกร believe ปีกมังกร he is ชัด a เจน significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. อ้าว สรุปก็คือเรามีพลังพิเศษนะ เราเห็นแสงเรืองรอง เอาเปิดได้เฉยแง Merlin's spear. How did you... Wait. We do not know. เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
บางทีนะ The key! ยังไง Give me your hand! ยิบเมยอแฮน Accio! แอคกิโอเปิดฉากมาก็ดูดดื่มโดนมังกรฆ่าไปกิน1 ตัวท้วน Are you alright? แทบอ้วก Perhaps a bit. อ่ะ Take this. It's Wiggenweld potion. สอน Stuff will right you มา in a ถึงก็สอน second. ใช้ยาเลยจ้ากดตัวอะไรเนี่ย กด G ทุกคนกด G กด G กด G 1 ดื่ม 1 ดื่ม 1 ดื่ม1 ดื่มWhat happened? Poor George. I can't believe he. ส What the hell got into that damn thing? จอร์ Attacking จ a โดนมังกร carriage ฆ่าไป mid-air? กินแล้วเรียบร้อย A typical dragon would never. Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. ไป I would. ได้เวลาสำรวจ But stay close. Stay We've no close. idea who created this port key. เขาให้เราเริ่มสำรวจแล้วครับทุกคน Why? WASD ครับเดินโอเคเดินเตรียมตัวหลับตาฮะเอาผมก้มให้ ก้มให้แล้วกัน มันสว่างแบบจ้าบไงจ้าบ How far did that port key take us? Farther from อ่านใน London เรื่อง than กัน the เอา carriage นะครับทุกคน travelled. เป็น We're ภาษาไทยแล้ว somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. สบาย Do you The think... port key was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. สวยงามตามท้ And องเรื่อ I ง believe that she, and now เกมเก่าแล้ว George, นะทุกคน died in pursuit of whatever it was meant to ปี lead ที่แล้ว to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging แต่ me, ก็ I'd like ยัง to เล่น have a ไม่จบ look สักที around. นะ Absolutely, sir. Good. Let's see if we can เผื่อ find a ว่ารอบ path, นี้เราจะเล่นจบเพราะว่า however ฮอกวอตส์ faded มัน it มีอะไร may ให้ be. เราแบบสำรวจเยอะแยะในเวลาเดิน Mind your step. มีเสียงซ้ายขวาแบบนี่ไงไปครับไปตามศาสตราจารย์ไป Where do you suppose เรา your wife ปรับ got ภาพ the ต่ำสุด key นะ that brought us here? A good มันจะได้ question. เล่นแบบขอแบบลื่นเลยลื่น Miriam หัวแตก spent years searching for evidence of a หรือ long forgotten. หรือปรับกลางดีกว่าขอกลางๆได้ไหมขอกลางๆไหมเนาะขอแบบขอภาพกลางๆแต่เอฟเฟกต์ขอสูงนะตกลงแล้วก็วันนี้คืออะไรอ่ะวีซิงเฟรมเรทเขาปรับเป็น60พอมันจะได้ชัดเจน Ancient magic. โอเค Ancient magic? เรากด A powerful What magic I mean, wielded what by chip a is it rare on? few that seems to have been lost to time. ทุกคนอ่านเอานะผมอ่านไม่ทันไม่รู้อะผมไปก่อนศาสตราจารย์หลบดิอื้อหือ Hogwarts Castle was built by, and is Phải itself gọi a là stronghold of that ancient magic. เอ I don't know where she ไม่รอ came ไม่ into รอ possession of the เราไม่รอ port เรามารอตรงนี้ but I am certain it was to นะ do with เรามารอ that ตรงกระ search. จกไง Ah, there's the path down below. This way. ศาสตราจารย์มาเร็วช้าจั But งเลย sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. อ่านในเรื่องเอาเด้อมา Is that ice?
It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. เหมือนเราได้ดูหนังไปใน Focus ตัว on the ทุกคน center. ปลดล็อกคาถาแล้วดูนะ โอ้โห อย่างสวยอ่ะ สวยจัด โอ้โห ตาแตก Excellent. เอาสตาร์แตกเลย ใช้มุมกล้องในการขยับเป้าหมาย โอเค เอาไปเฮ้ย สไลด์ That was a bit rougher than I expected. ยิง Your wand work improves with every cast. Thank you, sir. โคตรจะเพลิน ทางนี้ศาสตราจารย์ผม ทางนี้จำได้ ยิงหมดอะอัพเดไปทางนี้มีของ We're close now. It's just ahead. เอ้าทางนู้นก่อนเหรอ ภาพอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่มันกระตุกนะทุกคนเพราะว่าเกมมันใช้กราฟิกเยอะพอสมควรอะกระโดด สว่างสวยสดงดงามตามท้องเรื่อง Steady yourself. ยืนให้มั่นริปาโลขออนุญาตปรับเสียงหน่อยแล้วกัน เสียงแบบหูจะแตกขอสัก80โอเคหูสิแตก Almost there. ใกล้ถึงแล้วโอเคไม่รู้ว่าเสียงมันจะเบาไปบ้างไหมนะ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. โอเค That portkey led us here for a ไป reason. ต่อเราหาของ Let's have a look around for anything that seems out หา of ของกันนะ place. กด G คือน้ำยานะทุกคนอย่าลืม ตามไปแล้วก็ได้แมปมาแมปอยู่ข้างล่าง อันนี้ปุ่มเรากดได้สำรวจ Professor, this statue. This may Is have that been true? his home. โอเค ทางนี้ ดูจากแผนที่ก็น่าจะทางนี้ เราวิ่งยังไงวะ มันยังไม่ให้เราวิ่งเหรอ That enchanted crystallized stone again. เจอ But what could it be เราเจอคา blocking? ถานะ เราเจอศาสตราจารย์เราเจออยู่นี่โอ้แล้วลูซิเฟอร์เองจะเดินทำเพื่อ What's this? Professor Fig. เอาละเสียงขนลุกว่ะ เสียงคนหายใจคืออะไรโอ้ศาสตราจารย์ก็น้องมาแล้ว How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. ต้องแตะนะ What in Merlin's name? เจ้าพระคุณเมอร์ลิน Godric's heart. Where are we? เรามา I don't believe it. เรามาอยู่ที่กลิงกอดใช่หรือไม่ที่นี่คือกลิงกอดใช่ไหมธนาคารธนาคารแต่เราเจอเงินก่อนไงเราเจอเงินก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็เดินเข้าไปคุยกับเขาตรงนั้นนะสักครู่
คุยเลยคุยเลย Hello? สวัสดีครับ มีเสียงกรนด้วยนะ อะแฮมอะฮึม อะแฮมเรียกดีๆก็ไม่เป็นมาไอแฮมอยู่ได้กริ๊บ It หู can't be. ธนาคารกอบลิน Just a moment. Ooh. มีพึมพำมีพึมพ Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. เดอะคีย์ This way, then. พาทุกคนไปนั่งรถไฟเหาะรถไฟเหาะมาแล้ว After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. ไปนั่งรถไฟเหาะกันทุกคน จิ้วปิ้วๆกัน How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. รถไฟเหาะร You ถไฟเหาะ want to take a breath? A what? น้ำตก That waterfall washes away all enchantments. It's a security อ๋อ measure. น้ำตกรักษาความปลอด Experienced ภัย the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. หนทางอีกยาวไกล Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. อ้าว อะไรคือกำไร เห็นกำไรอีกแล้วเรา ช่างสังเกตจริง Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. ๆ ถึงแล้ว Here we are. เดินกันไม่กลัวตกเลยเนาะ เนี่ยได้ดูดิมันเดินกันเนี่ยมันไม่กลัวตกเลย When was the last time this vault was ก้าว accessed? ขายังไงของมัน A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until ขออนุญาตแวะ today. ทุกคนขออนุญาตแวะก่อนขออนุญาตแวะเห็นไหมนิดนึงแวะทัน Vault 12. Thank you for your help. ห้องนิรภัยหมายเลข12 นะ
เราก็ขอสำรวจที่นี่สักนิดนึงอ้าววิ่งได้นี่กดชิปก็ถูกแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะเข้าห้องแหละไปวิ่งเข้าห้องกัน What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. พาเข้าแต่ไม่พาออกจ้ะเลิศ Professor? เหนื่อยใจ That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. เรียนคาถาแรก Revelio, เล perhaps? วีเลโอ Revelio? หรือเวเลโอ Yes, a revealing charm. No time like the present. ไป Let's see what we're missing, shall we? เลวิเลโอนะ Ready your wand เล and วิเลโอ focus. นะทุกคนไปเลยกดสเปคบ้ากดอีกทีหนึ่งตามไปตัว R ตามไปสเปคบ้านั่นแหละตามไปโอเคเราเก่งแล้วก็ทุกคนได้หลับเป็นที่เรียบร้อย กด R เลวิเลโอเลวิเลโอ There! I saw กระ something. ถาหาของ Move a bit closer and try again. ไปใกล้กดที่ A door. เจอประตู Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. กด F สำรวจไปโอ้แตะทีไรมีเรื่องทุกที Lumos. อ้าวลูมอส This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. หาของหาของ Earn our way out. Do you think Còn this is hả some sort khổng đâu of ạ? test? I do. But to what end, I can't กด say. R หาของนะ Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. กด R หาของแล้วกด R หาของจริงวิ่งนำศาสตราจารย์ก็ไม่ได้นะกดอีกทีหนึงครับไม่มีนะก็วิ่งได้นี่เวน I see something up ahead. Revelio. What is it? เจอแสง That เจอ glow แสง again. เจอแสง But on the floor. ไม่มีของให้เก็บเลยคือแบบไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยโอเคให้แตะสำรวจต่อโอ้ย Lumos. What happened? อะไรอีกอะเนี่ย When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. หาของเยอะ Revelio. I รูปปั้น presume ขึ้ this น is มา what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Ow. Lumos. ไล่ลูมอสทุกคนกดสเปคบาร์พร้อมไปกดที่หนึ่งไปสเปคบาร์อีกทีหนึงกดอีกทีหนึงเรียบร้อยมาเรียนลูมอสกันสักหน่อยคุณนี่รักคาถาไม้กายสิทธิ์ส่องสว่างลูมอสซึ่งถูกเลือกไว้ในชุดแรกคาถาของคุณอัตโนมัติลูมอสสร้างแสงที่ปลายไม้กายสิทธิ์เพื่อช่วยคุณมองเห็นที่มืดโอเคกดเลยกดหนึ่ง Lumos. Well done. แล้วก็ Now the reflection is turning towards me. โอเคเดิน It ให้ does ตรงก follow ระดาษ the เหรอ light. อ๋อนี่ไงอะไรกันพนักงานรักษาความปลอดภัยลูกค้ามาคุณลูกค้าได้เวลาประจันบาน Look out! เฮ้ยกดคิว Potato. โปรเจโก้ไงโอ้ศาสตราจารย์ก็ไล่ไปดิ Let them เออ depose. มา
ตาเรายังไงโอ้โหสุดอ่ะโอ้โหสวยสุดโอ้ยไหนเฮ้ยโปรเจคโก้ไม่ทันโปรเจคโก้เยี่ยมเอาแตกหมดอะโปรเจคโก้ไงเอาแตกหมดอะโปรเจคโก้ไงหนีเข้ามาโปรเทคโก้ไงเองน่ะอย่าเยอะรีวิโอสักทีนึงอ้าวลูมอสด้วยเราอะกลัวมืดเอ้าอย่างวะนี่ Professor! Professor Fig! Professor, where are you? เอ้ากล่อง This isn't good. Where am I supposed to go? กล่องนะ What's happening? กล่องนะ The wisps of magic seem to be leading me กล่อง somewhere. นะลักล่ากล่องอีกทีนึง Revelio. Lumos. วิ่งตามแสงไปจ้าอ๋อไอ้กล่องนึง Ah, that's where they're leading me. That glow again. เกมนี้ตังจำเป็น จำเป็นสุดอะจำเป็นแบบสุดอะตำรวจเลยต้องใช้Revelio. รีวิโอก่อน Suppose I'm on my own this time. ลูมอสให้หุ่นทั้ง3หันมาหาเรา It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. มาอุ้ยมาถึงก็เอาเลยแง่โปรเทคโก้ไงล่ะโคตรโหดเขาบอกว่ากดคิวค้างไว้ระหว่างโปรเทคโก้จะโจมตีสวนกลับต่อเนื่องด้วยสตูมไฟทำให้ศัตรูมันงงนะโอเคมาสตูมไฟโอเคนอนไปดิไล่สตูมไฟเอาทางไหนทางนู้นตัวนี้หนีไปก่อนสตูมไฟใส่เข้าไปเฮ้ยมันลุมอ่ะมันลุมเยอะเกินไปแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่ดีมีสตูมไฟไงสตาร์ทตรงไหนเอ้ยหมดไหมLumos. เหนื่อยเกิน Revelio. Lumos. ส่วนมีคนซ่อนของโอเคอ๋อกดชิปเพื่อวิ่งจ้าเพิ่งสอนจ้า เสียงเกมดังกว่าเสียงพูดพี่อีก อะไรนะ เสียงเกมโคตรดังเลย เสียงเกมดังใช่ไหม ครับตัวเป็นไฟล์เพียบแบบเสียงเกมคืนเนี่ยแต่ตัวเป็นไฟล์เพียบตัวเป็นไฟล์เสียงนะโอ้ ต้องปรับเสียงอะไรวะเสียงเกมดังเกินใช่ปะ ดนตรีอะพี่เสียงพวกเอฟเฟกต์อะไร จะเสียงเอฟเฟกต์ดังไหม ดังหมด ปรับแล้ว หรือละครึ่งแล้วกัน โอเคโอ้โหเสียงคือแบบสุดอะตุ่มตั้มเกมคือแบบ Revelio. นั่นคือประเด็นตอนนี้เราใส่หูฟังไงมันก็เลยแบบดังสุดอะทุกคนมันจะได้อรรถรสด้วยกันไงในการที่แบบได้เล่นเกมแบบจริงๆจังๆสักทีรอบนี้ทุกอย่างมันเอาเรื่องแล้วมาไหนเนี่ยก็ว่า
หาของกันเลยเรามันแบบนักสะสมของอะอะไรประมาณเนี้ยนู่นนะอีกอันนึงอีกอันนึงอยู่นี่หาตังค์ไว้ก่อนทุกคนแล้วก็เพนซิปไปเนี่ยน่าจะใช่นะกดเลยเราดูเนื้อเรื่องกันอย่างเดียวจะได้เข้าใจไปพร้อมกันว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันเป็นยังไงบ้างแต่ก็เป็นภาษาไทยนะอ่านเอาเองเด้อไม่อ่านให้ขี้เกียจเหนื่อยเอ้าศาสตราจารย์ไปไหนมาวะน่ะ There you are. How did you... อ๋อกลับไปที่ห้องเดิม What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. อ๋อเป็น10จริง That เดีย is a pensive for viewing memories. มาเรามาดูความทรงจำกันว่า I wonder... ความทรงจำของใครนะจ๊ะผมว่าแต่หูฟังคือปัจจพลคือแบบเอาเรื่องอะ ฟังอะไรอ่ะ ของอันนี้แหละอนิคุมะแหละ Follow my lead. ซื้อจากร้านเดียวกัน อยากรู้ว่าตัวไหนรูปไหน ส่งให้ดูส่งให้ดู All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. ส่ง I ไปแล้วส่ง wonder ไป if แล้ว the path we've created. May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannotในเฟ see ซเนี่ย traces ส่ง of ให้ ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge หมดได้ and the responsibility that accompanies it. หมุน We've ได้ done ห all มุน that ได้ we แต่มัน can. หมุนไปข้างหลังอะดิ มันไม่ได้หมุนออกข้างหน้าดิ มันแค่หมุนเอาไว้วางเฉยๆอะโอ้ That's what you're seeing. The glow that surrounded them. อ๋อ Yes, sir. มันคือเวทมนต์โบราณ Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that เว Miriam ทมน had ต์ที่มีอยู่แต่ always ไม่เคยมี believed existed, อ๋อ มีอยู่แต่ไม่เคยได้ but could never. เวทมนต์โบราณ Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... อ๋อพับลงคอ Someone's coming. ใช่ใช่มันเอาไว้พับลงคอ Who were they? I don't know. ก็ถอดเลยแล้ว But, ก็พับลง sir, you shouldn't be in. ก็เอาไว้พับคอ สบาย I ๆ was ชิว right. ๆจะเล่นก็เอาขึ้นมา Ranrock. Seems my นั่นคือ reputation แลนด์ร็อก precedes ตัวที่อยู่ me. ในหนังสือพิมพ์ I นะจ๊ะ was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why เหมือน are you ภาคนี้ here? เราต้องสู้กับแลนด์ล็อกน่ะ สู้กับกอบลิน No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. พี่จะกดเปิดบลูทูธไหม They May- may they had put the it key in to the vault. มันเปิดไม่ได้เพราะว่ามัน Choose จะต้อง your next มันต้อง words เชื่อม wisely. I Oh, only Bluetooth. meant that Man, the may need to see instructions a to Bluetooth Vault ให้ด้วย 12 were มัน quite มันจะมีตัวเชื่อม clear. ใช่ อืม มันไม่ใช่อ่ะ Sir, I must Well, machine notebook, insist. I was to grant Yeah, access machine only to notebook one with the key, Right, and right. you didn't have it. โอ้โหเรียบร้อยปูดปาก I ปาก have เหม็ no น patience for traitors. Now, where were we? พูดถึง I'm ตัวบลู not ทูธเคย giving นำให้ you ผ่าน anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. โอ้ซัดไปหนึ่งทีว่าไง โหดเกินแลนด์ล็อกอะ
บร้อยครับเกิดการป้องกันเกิดขึ้นโพเทโก้ครับสับเลย โหสุด โอ้โหย้ายมาอีกที่หนึงเลย สุดจริง Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. ได้เวลาไปเลือกบ้านทุกคน เพราะว่าเราอยู่ใน นี่เลย รถไฟฮอกวอตส์แล้วก็ฮอกมิสเรียบร้อยฮอกวอตส์เลกาซี่มาแล้วได้เวลาเลือกบ้าน ได้เวลาเลือกบ้านแล้วว่า1 ชั่วโมงเอง ใช่ไหม ยังไม่ถึงชั่วโมง ยังไม่ถึงเหรอสีอะไรดีวะเนี่ย ไม่ถึงนะส่วน680มันลดราคาจาก1,500ดิ ใช่ถ้าไม่ได้เอาแถมแบบติดตัวตั้งอะนะ ก็เนี่ยเอา680มา ไม่ลองมาเชื่อมมือถือก็ได้คอมก็ได้ไง ใช่ อย่างของปันน่ะน่าใช้เวลาปันแบบเดินเล่นๆอยากได้หูฟังแบบเบสแบบดีๆอ่ะ เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคอยู่ We haven't missed the sorting ceremony. I'm no ขออนุญาต expert, ทุกคน but ขอเลือกบ้านสีแดงแล้วกันนะ seems more appropriate. Now, แต่ขอเปลี่ยนใจละสี I เขียว need แล้ว to กัน study this locket as soon as I can, but ลูซิ first เฟอ I ร์ must มันเป็น contact พว the กขี้โกง ministry. ปะเนาะ They need to know what happened to George and be พวก warned น of รก Ranrock. อะไรอย่างเงี้ย For the moment, I ask that you keep พว all ก that's happened this เจ้าลง evening เจ้าเล่ห์หน่อยเรา between you and me. Of course, sir. เนาะ มันเจ้าเล่ห์ Thank มัน you. แบบพูดแล้วแบบ มันจะเละเฉย Ready for the sorting ceremony? ขอสีเขียวแล้วกันนะ บ้านน้ำยาวนปาก นี่คือผอ.โรงเรียน คนปัจจุบัน Phineas Nigellus. ฟินเน Black. สแอนเจลัสแบล็ก Prepare yourself อา to จารย์ meet ใหญ่แบล็กนะ the ตระกูลแบล็ก headmaster ตระกูลเดียวกับซีเรียสแบล็ก Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? complication It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. โอเคไป I'll be in touch. มาเลือกสรรบ้านนะ ว่าจะเด็กทำไมน้อยจังอะ
เด็กนักเรียนไปไหนหมดดิเฮ้ยเหมือนพอตเตอร์เลย Professor Weasley, we've one more to be sorted. มา1 คนท้วน Welcome. You're just in time. Have a seat. นั่งกันนั่งนั่งกันนั่งโอเคขออนุญาตทุกคนเลยเลือกบ้านนี้เลยเขียวนะสีเขียวเท่านั้นที่ครองโลกนะตอนนี้เพราะว่าลูซิเฟอร์เราต้องไปแบบ A bit older than the others, aren't you? ขออนุญาตกินน้ำหน่อย You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. อ๋อเสียง ทุกคนหลับหมดแล้วเรียบร้อยตุยเอ้า มีคนหนึ่งยังอยู่ ยังนะ ยังมีกิรติอยู่กับเราอดสำรวจแล้ว I'm กัน looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the ผมต้อง castle การสำรวจ grounds. ดูศาสตราจารย์ข้างหลังนั่งงนเงียน Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. มันอย่างเดียวหมวกไง I detect something in แล้วมันก็จะอีกทีนึง a certain sense of. What is it? ก็นี่เลยทุกคน เราทะเยอทะยานไหมIs it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. น่าจะตอบถูกนะ เป็นสลิ Recently ธีริน learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in สลิธี Slytherin. รินโอเค เราเหมาะกับบ้านเขียวยอมรับบ้านนี้กด F ครับ เพราะว่าเราจะไปใช้สกิลอันนี้ไง อะไร You นะ belong in Slytherin. สกิลถ้าไม่ตายมันอะอะไรนะอวดาเคดัฟล่าโอเคอวดาเกียรติเวลาเนี่ยมันเป็นดำเขียวกับชุดก็โอเคอยู่วู้ฮู้ไงคนก็มีกันอยู่แค่เนี้ย Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. อ้าวยกเลิกควิดดิชเฉย Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ก็คือไล่เด็กนั่นเองเวนกูยังไม่ได้กินอะไรเลย Quite an entrance. It's lovely to meet เฮ้ยกูยังไม่ได้กินอะไรเลย Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their คืออะ common ไรวะคัดสรรห่วงเสร็จก็คือไล่นักเรียนกลับมาให้กูกินอะไรสักอย่างกูก็หิวเป็น As เล I ยดิ was saying, I'm Professor จะ Weasley. ว่าไปแล้วนมกูอยู่ไหนวะ Nice to meet you as well, Professor. As deputy Nông headฉันอยู่ไหน mistress, เนี่ย it is my distinct ขอ honor นม to หน่อย show ได้ไหม you to your common นม room. หยิบไม่ถึงเนี่ย Right this way. แสดงว่าเราคือผู้รอดชีวิตทั้งสองคนฟังไหน ขออนุญาตกินนมมา It's quite บ้านซิลิทิ uncommon ลีน for ก็ a จะ student นิด to นึง begin as a อยู่ใน fifth ถ้ำ year. เป็นงูอะ It เนาะ may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. เราสองค In นคือ order ผู้ to รอดเหร enter, อ one must simply speak the correct password. ผู้รอดที่ Aspiration. ง่วงนอนแต่ไม่นอน Very well. นะเรายังคงลุยต่อกับ Aspiration. ฮอกวอตส์เลกาซี่นะเป็นงูเชียน่าเกลียดน่ากลัวที่สุด แต่ก็มาอยู่บ้านที่มันเป็นงูนี่นะ Well done. Now, go on in and get some sleep.
You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you โอ for เค your first เขาบอกให้เราไปน class. อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอน Thank you, เช้า Professor Weasley. อ่ะ You're โอเค welcome. งั้นก็ทุกคน I hope ฝั you นดีรา enjoy ตรี your สวัส first ดิ์ night at Hogwarts. Sleep well. เนี่ยสลีปเวลเรียบร้อยขับปิดประตูพักเช้าเลยข้าวก็ยังไม่ได้กินนะ เมื่อคืนไล่กูมานอนอีกนี่จริงๆโรงเรียนเนี้ยสีเขียวเหมาะกับการเพาะปลูกเหมาะแก่ Looks การ like everyone's gone. เหมาะแก่การรื้อ Let's ห้อง head to the common room. เหมาะแก่การรื้อห้องอัวชอบรื้ออ๋อเสียงประตูคือแบบชัดเจนอะเอียดอาร์ด้วยว่าปัจจพล I suppose some introductions are in order. โอเคมากลางห้องแล้วก็เขาให้ไปคุยกับแนะนำตัวเองกับอีเมนดากับโอมินิสแล้วก็กับเซบาสเตียนนะเราไปหากับคนแรก Already knew that. เซบาสเตียนก่อนเลยโอเค Can I help you? ว่าไง Ah, อ๋อ you're the new fifth เด็กปี year. 5โอเค I'm Sebastian Sallow. เซบาสเตียน Slytherin. เซโร Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. จริงแหละปัจจพลเราเหมาะกับบ้านเนี้ยเพราะว่ามันมีคำตอบให้เราอย่างเช่นเนี่ยมันน่ากลัวมากมันตื่นเต้นเราต้องตื่นเต้นดิ It was dreadful, เรามัน certainly, ลู but ซิเฟอร์มอร์นิ่งส quite ตาร์ an อยู่แล้ว experience nonetheless. Interesting perspective. เรากลัวเราไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น How เรา did คือ you คุณ and นักสืบ Fig manage to escape? ดีเทคทีฟ It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself เราคือ settled. ดีเทคทีฟนะ We can talk more later. ถามหน่อยอ่านอะไรอยู่เนี่ยแก What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. โอเค หนีไม่ได้ไงเหรอ อ๋อมีตัวสโลโมชั่นแมนมาช่วยไม่ใช่ เอาหมายความว่าไง Are เดี๋ยว you พูดสิ saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I Oh, may that have met Sebastian a sort of kindred had, wasn't it? spirits. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. คนละทีหนึ่งคน คนที่สองก็จะเป็นนี่แล้วกัน I wouldn't do that if I were you. มิเรนด้าแล้วกัน Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say ผั I กลูก didn't พ่อมด warn you. เรียบร้อย Checkmate. ลูกคาด Told you. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you and Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. จ้าแม่คนเก่ง แต่เราก็แบบจัดการได้อยู่แล้ว เราไม่หวังว่ามันจะอยู่ We ด้วย handled it. And I think you're underestimating the เรา nature มัน of a เก่งเรามัน dragon. เก่ง A broom would have been kindling. Ha, not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. เธอจะดูเรื่องหมากรุกพ่อมดเธอบินบ่อยไหมดีกว่า Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and ดูข้างหลังโดน around the มอง Quidditch pitch to clear the mind. ถามอีกเรื่องนึงแล้วกันเรื่องหมากรุกพ่อมด Are you a keen wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? โอเค Goodbye, Imelda. Nice meeting you. แล้วก็อีกคนนึงก็คือบ้านเซริทิลีนมันอยู่แบบท่อระบายน้ำไว้มันอยู่ใต้น้ำจะเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าโน้นมีฉลามด้วยนะฉลามไหมหรือว่าไม่ใช่แต่เราอยู่ใต้น้ำนะเนี่ยดูดิมืดตึ๊บโอเมนิสแล้วกัน I think I heard one. แกได้ยินอะไรอีก Doubt mermaids find us that interesting. อ๋อเงือก Ah,
Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. น่าจดจำนี่นะน่าสะพรึงกว่าฉันชอบการเปิดตัวแบบอลังการไงลูซิเฟอร์เลยไหม Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. ไง You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. พวกเงือกและการถามเรื่องเงือกก่อนเมื่อ Did กี้ that คุณเรื่องเงือก student say he thought he heard a mermaid? mermaid Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. ว่าไป Been known to keep some first years on the lookout for hours. แกจะเอาฉลามกับสาหร่ายไปทำอะไรแกก็ไปเรื่อยถามเรื่องว่าเธอรู้จัก Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Salazar Slytherin, Slytherin. one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. แต่รู้สึกเขาบอกว่าโอมินิตาจะบอด A pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants ใช่ไหม do not fall far เขา from บอก that ว่าโอมินิ tree. ตาบอดนะโอเคได้รู้จักแล้วกัน Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. เจอกัน Is the new 5th year Slytherin in here? เอาเนี่ยเขา Professor เรียกไปจากทาง Weasley's ซ้าย waiting for you just by the stairs. จ้าหูฟังก็ดีเกินเสียงมาจากไหนคือทางนั้นเลยขึ้นบันไดไปโอ้โหดูวิ่งแกก็สปีดเกินปะเนี่ยโอ้โหศาสตราจารย์มาหา Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall ก็คือ behind. เราเข้ามาปี5เนาะ Especially มันก็เลยอยาก as ให้ you'll เรา be แบบ expected to complete your เรียน OWLs at ตาม the คน end อื่น of เขา the ให้ทัน year. น่ะมันก็เลยแบบมีการลงปัญหาสอนเยอะ Owls. Yes, your ordinary wizarding level เหมือน exams. สลิธีรินมันจะไม่ They ใช่ will งูซะ determine ที what เดียว type นะ of บางที career ก็เป็น you มัง can ก have ร when นะ you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. ได้หนังสือแล้ว Here you are. หนังสือฮอกวอตส์กระจายทุกอย่างกระจุยกระจาย What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. โอเคมันคือหนังสือที่บอกเราทุกสิ่งแล้วหายไปเลย Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you โอ may เค have. Walk with me and we shall put it to the test. เขาให้เดิน This way. เขาให้เดินตามไปthis way ทางนี้เดินตามไป I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. แล้วทำไมเดิน Using ช้า the จัง guide วะ will also train you to be a Revelio. รีวิดีโออย่างเดียวเราหาของนี่คือบ้านเราเป็นไงแล้วประตูหายไปเลยเว้ยแล้วงูก็หายไปด้วยเช่นกัน The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. เรวิลิโออีกแล้วอะ Do keep up. มีกล่องนะมีกล่อง Revelio. Why don't you cast Revelio? เจอหนึ่งอย่างเก็ And see บ what details. หนังสือแนะนำโอเคคุณเพิ่งปลดล็อกความท้าทายนั่นหนังสือแนะนำพื้นที่ความคืบหน้าในการโอเคกด EC เย่พอมดแม่มดของคุณ XP ที่ได้จากความท้าทายจะเพิ่มระดับของคุณโอเคแล้วก็หนังสือแนะนำโอเคคลิกที่นี่หนังสือแนะนำแล้วก็เขาแนะนำมาว่า
แต่ละความท้าทายจะมีระดับของมันปลดล็อกแต่ละระดับชั้นเพื่อรับรางวัลพิเศษมีตั้งแต่รางวัลรูปลักษณ์เพื่อใช้ปรับเปลี่ยนกับอุปกรณ์ที่สวมใส่ไปจนถึงชุดยกระดับอุปกรณ์ต่างๆโอเค อย่าลืมเข้ามารับรางวัลครับไม่ลืมออกขออนุญาตนี่เป็นชุดเลยเป็นชุดเลยถุงมือทุกคนต้องถุงมือดำเป็นไงแว่นไหมไม่ดีกว่าไม่ใส่แว่นหมวกล่ะไม่ใส่เช่นกันมันเป็นแฟชั่นทุกคนมันถอดได้เปลี่ยนได้เว้ยแล้วก็ดูว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่มันก็จะมีบอกอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมก็คือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อะไรเงี้ยเนี่ยใส่ไว้แล้วก็มันเลือกได้ใส่ถุงมืออื่นแต่ก็อยากให้เป็นรูปลักษณ์เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ยไม่ใส่ก็ได้แล้วสีดำก็ได้เรามีเลือดอยู่20นะป้องกัน0โจมตี0มีตังค์อยู่300ภารกิจแล้วมีการบ้านด้วยเขาบอกว่าตามศาสตราจารย์วิสลีย์ไปแล้วก็ชุดสะสมมีอะไรบ้างเราสะสมอะไรไว้ก็น่าจะเป็นไม่ได้กีปะนี่ไงอันนี้หนังสือคืบหน้าก็เอาไปแตะมันเราต้องรับหนังสือฮอกวอตส์อีกหน้าหนึ่งก็จะได้แว่นมาโอเคศาสตราจารย์ไปไหนแล้วClever, โอเค isn't ทาง it? นั้น Keep your eyes open for more opportunities ไป like จ้าไป that จ้า Revelio. inside Revelio and เดียว outside of the castle. แล้วลงมาข้างล่างเพื่อไปทางไหนเนี่ยห้องนั่งเล่นเหรอตรงนั้นมีรังอยู่1 รังแวะก่อนGood timing. พอดีเลยอะไรกัน Perfect opportunity to show you how to use เปิดไฟ flames พลู to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central มั Hall. นคือวาร์ปเขาบอกให้เราไปที่นี่แล้วก็โอเคแผ่นได้แล้วก็ปิดไปที่ธงไปที่ไฟพูตัวนี้ห้องโถงกลางกล่องไม่ได้เก็บหรืออะไรวะมาแก่อะไรเขาคือลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์เขาไม่แก่ถึก And here we are. Quite Okay. the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. ก็มาวาร์ปมานี่เลยง่ายดี You can get almost anywhere in the castle เปิดเปลวไฟ quickly ก่อน from Central Hall. อันนี้คือห้องโถงกลางหนังสือ Always something happening here. It's the Mr. heart of the Bean. hive. ไม่นะ Our แอคกิ King's โอ Cross ไม่ได้ Station, so to speak. The other girls and I were up all night reading letters from my โอเค They're very jealous. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. มันน่าจะ And เรียนอะไร I'd กันอยู่แหละ like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. โอเคอยากไปฮอกมีดอธิบายเรื่องอะไรดีฮอกมีดคืออะไรดีกว่า You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the Hogsmeade คือ school ที่ขายของ supplies you require นั่นเอ in ง Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. อธิบายเรื่องชั้นเรียนคาถา What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. เราเน้นสาบการป้องกันตัวสั่นมืดคืออะไร Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense against the dark arts, as the name implies,
focuses on how to defend oneself against the evils อ่ะ that โอ้ข้างหลัง lurk มันจุดไฟ beyond กัน these walls. ข้างหลังมัน A จุดไฟได้ mastery โอ of เค defense against the dark arts is required for those who aspire to become อ๋อมือปากห rulers. มาน Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. โอเคขอบคุณมากครับศาสตราจารย์ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, ทีนี้เราก็ไม่ต้อง I'd say ซื้ออันนี้แล้ว Professor ประจั Fig กษ์ผล succeeded in at least showing you the basics. คือฐานมาเป He ลี่ยน did, ตลอด Professor. He's been terribly vague ไม่ as ต้องกลัวว่า to ไม้ the จะดับ events preceding your arrival, specifically about ทุก what ทีจะต้อง happened มากัง after วลเรื่อง that ไม้ดับอย่างเดียว awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a โอ้ย search โกง for จังวะ belongings and an extended trip up to the castle. เขาถามว่ามีเรื่องอะไรการเดินทางเยอะๆอย่างปราสาทนะ มันก็ต้องแบบไม่มีอะไร I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. หนูเก่งว่าวะ Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. เนี่ยศาสตราจารย์ฟิกมาพ Your อดี ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a เฮ้ rare ย aptitude for magic, เฮ้ยมีคน it บ่นไฟ seems. เอ็ม Well, I'm just glad you both arrived in one piece. ว่าไป Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, Huwag ka and you pinonka. chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the Ooh, dragon's hàm path, con đi mà. Professor. Rather unfortunately, มี it มั would ง seem กร that เชื่อ it ไหมล่ะมัน chose มี us. ศาสตราจารย์จะเชื่อผมไหม Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. ได้เลยครับ Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after Professor. you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. คุยกับศาสตราจารย์ต่อนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยวิ่งหา It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Fog. Weasley's interrogation regarding our late arrival? ใช่แล้วครับผมอีก I เรื่อง did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would นี่ approve มันเลือด of. มัน And she ตาย may ด้วย feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. โอ้โหก็จะคุยเสร็จนะ กด M ครับทุกคนเขามีแผนที่ให้เราแล้วก็เราจะต้องไปเรียนคาถาเลวิโอโซใช่ไหมหรือไปแอคิโอก่อนขอแอคิโอก่อนได้ไหมคลิกขวาตามภารกิจแล้วเราก็ไปเลย The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an คุณ exceptional โอลิเวนเดอร์ craftsman โอ and a เค good ให้ไปเอา friend. ไม้กระถา I shall reach Mega out Tower, when I this is have Mega more Tower. information about our Mega Tower. mysterious locket. เอาไม้กระถา For มาทำไม now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
โอเคโอเคโอเคไปก็ได้แต่ตรงนี้มีของให้เล่นนะทุกคนกดนี่เลยลูมอสเดี๋ยวต้องคุยกับใครก่อนวะนี่ A girl in our dormitory What keeps we- taking packages of homemade pasties from her family. We shan't fit into our robes for next term at this rate. อ๋อกด V จะเป็นของ Everyone วิ่ง knows โอเค your garlic's favourite. อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว In there, I just know it. ขอคุยด้วยหน่อย Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. โอ้ hello Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. เธอรู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้าง Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an อ๋ effect อ of some เนี่ยมันให้ kind, เราไล่ลูมอสกับ but I'm not sure what to do next. กับกระดานนี้แล้วก็กรอบรูปแบบนี้มีอีกหรือเปล่า Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. นี่อีกปัง This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. โรงเรียน If บ้า I อะไร can ปริ work ศนา out the เยอะ riddle ใช่ไหม of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. โอเค If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. เขาให้ใช้ Do come and find me if you stumble on something a Lumos. little interesting that แล้ว solves มันก็จะเป็น อ๋อ เป็น That รูป spot must be a clue. ตามหาส I ถา should น look ที่ around in case it's nearby. นี่มันมีสถานที่ให้เราไปเลย This looks like the location from the painting. ก็คือเก็บ Let's get you back to your frame, little moth. เก็บผีเสื้อมาแล้วก็วิ่งไปแปะ โอ้โหดูมันบิงวน I knew there was easy, a nah? connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty แล้ว frame. ก็เก็บงานหนังสือซะ โอเคเลเวล2ได้ของนี่ ใช่ปะอ๋อไม่ใช่นี้ ไหนวะ ใช่ไหมได้ของนี่ไง นี่ รับรางวัลเลย ต่อไปอีก8หน้า ภารกิจแล้วก็อีกผ่านภารกิจหลัก2ครั้งโอเคได้ถุงมือชุดสะสมเราได้ถุงมือมานะ ได้แว่นมาโอเคขึ้นไปหาเธอเพชรอยู่ข้างบน I think rules against beasts in the dormitories should be enforced. มาแล้วขอคุยด้วยหน่อย Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? ฉันตามเบอแสเพราะฉันไม่บอกดีวะI found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so แต่ฉัน close to คน solving แก้ได้ it. ไงปริศนา You have a knack for solving โถ่ riddles. แค่นี้เอง Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. เราก็เลเวล2กด M แล้วกัน ไม่ได้ไปสักที ขอดูทางหน่อย ไปเลย Revelio. โอ้ยแถวนี้มีให้แก้ปัญหาอีกนี่หว่าเดี๋ยวนะ I'm convinced I'm the only one. อันนี้ปะไม่ใช่ อันนี้มีห้องฝั่งนู้นสิใช่ไหมนี่มาแก้ไขตัวเลขกันทุกคนนี่เลย งงกันอยู่ตั้งนาน เปิดเผยหน่อย11เขา2 11 12 13นะ13กับ7เป็น8อันนี้ก็ต้องเป็น8 2 4 6 8โอเคส่วนอันล่าง5กับ9 9 10 14 15เป็น3เรามันนับจากเขาอะสิ่งที่ยื่นออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็น1เห็นไหม3โอเค
ตัวเลขมันก็จะได้คำตอบตรงกลางพอดี ก็คือการหาคำตอบก็ใช้ตัวเลขตรงกลางแล้วก็ลองบวกลบดูรูปภาพก็จะเปิดได้ข้างในมีของจ้าโอ้ยมีเฟรมเรทตกนิดนึงในการสะสมใหม่ได้ถุงมือนะเจ๊ถุงมือดีไหมไม่รู้ขอดูหน่อยถุงมือใส่ไว้ถุงมือบวก4แล้วก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนอันนี้เอาเป็นสีดำเนี่ยแค่นี้เห็นไหมจะเป็นถุงมือดำสวยกว่าเราโจมตีบวก4ละความท้าทายภารกิจเชื่อมสัมพันธ์3 ครั้งโอเคของสะสมมีอะไรเพิ่มก็คือมีถุงมือใช่ไหมชุดนอนชุดอะไรเนี่ยได้ชุดมาด้วยเหรอแล้วก็เหรอได้ผ้าคลุมอะไรพวกนี้มาด้วยเหรอเฮ้ยใช่เหรอได้ภาพมา1 อันจริงปะเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ะนี่แต่มันยังไม่เท่ข้างในก็ได้เอาสีดำดีกว่าก็หมวกไม่มีอันนี้ไม่มีที่ได้ของมาใหม่ด้วยเนี่ยแล้วก็ตามไปทางนี้มีโหลดฉากนิดนึงทุกคนนิดนึงนะนิดนึงเนี่ยเห็นRevelio เห็นนะเก็บแล้วก็ไฟพูเข้าประตูนี้มีโหลดแมปนิดนึงตอนนี้มีอะไรไหมหน้ากระดาษเหรอโอเคเรานี่หาไปเรื่อยเลยทีละ80ก็ยังดีแล้วก็กด B มันก็จะบอกเส้นทางให้เราวิ่งไปตามแสงไปแล้วก็ Revelio นะหาตอนนี้มีไหมอะไรเงี้ยอีก80โคตรสุดไปทางนี้ไฟพูจุดก่อนแล้วก็เฮ้ยเสียงใครเองก็แต่ละคนลูมอสโหรูปนี้คือหายากสุดRevelio ทางนี้มีอะไรไหมไม่มีรู้สึกมันจะต้องลงทางนี้ปะรูปนั้นแล้วก็ลงไปอีกทีหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะประตูนี้แล้วมันก็จะโผล่มาทางนี้เปิดไฟแล้วก็เก็บหีบ Revelio มันจริงวะโอ้ยใครชนไม่ใช่ทางนี้เหรอไม่ใช่ทางนี้
อ๋อมีอันนี้โอเคอีกอันหนึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะ Lumos. อ๋อโอเคไปหาทางนู้นนะหาทางนี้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  Revelio. เซนทอร์นี่ไง Lumos. มา โอเคปิ้งขอเร็วๆหน่อยครับนะไม่อัพอีก Revelio. ถ้าทางนี้ไม่ใช่ก็ต้องลงไปข้างล่างอีกสิ ใช่ไหมแต่ลงมาทางนี้ก็แทบจะไม่เจออะไรแล้วนะ Lumos. ไม่น่าใช่ Revelio. จดหมายกัมปนาทด้วย เดี๋ยวก็เจอกลับไปก่อนทุกคน เรามาไกลเกินจำไม่ได้มันต้องวิ่งทางไหนวะมันต้องวิ่งผ่านประตู นี่แหละมันต้องวิ่งผ่านแถวนี้แหละเอียนเนี้ยเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนป่ะ Revelio. อ๋อห้องนี้แหละน่าจะใช่เจอหนึ่งเจอชุดแล้วก็เจอว้ายไข่ต้มยาทิ้งไว้ห้องน้ำหญิงเราก็เข้าไม่เว้นจุดไฟฟูหนึ่งทีแล้วก็นี่ไงเจอละ Lumos. มาตามมาเลยก็คือลงไป1 ชั้นใช่ไหมลงมาชั้นหนึ่งแล้วก็วิ่งผ่านตรงนี้ไปแมวนะเดี๋ยวคุยกับแมวสักหน่อยเข้ามาตรงนี้แล้วก็ปล่อยโอเคได้1 แผ่นต้องอัพเลเวลแล้วแหละเลเวล3โอเคนี่น้องแมวเราไปไหนละนี่คุยกับแมวเจ้าแมวเหมียวน่ารักง่าวได้เวลาไปเรียนแอคกิโอขึ้นมีกเหรอProfessor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to. เริ่มภารกิจได้เฮ้ย Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. ขอบใจนะ Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all.
By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's จ้า hands. โยนหนังสือเล่นกัน Only ไปเลย one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. เรียนคาถาจับไม้กระเสียงของคุณให้มันแล้วใช้เมาส์นำทางลูกศรคาถาโอเคมีอะไรให้เรากดบ้างพร้อมไปสเปคบาร์สเปคบาร์สเปคทีนึงสเปคบาร์ไปโอเคแอคิโอนะ Accio. ดึงโอเค That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking พาไปสูดอากาศข้าง might นอก have เฉย ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ไปข้างนอกกันใครออกจากนอกห้องนะโดนทิ้งการ์ด2 ใบโอ้มีผู้ชมดู1 คนท้วนแต่ละคนมันนอนกันสบายใจเฉิบจริง I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? จ้าก็สร้างสนามว่าตรงนี้ไปเลยสิคะ So why don't we have our newest student start us off? มาสอนที่ศาสตราจารย์ดึงบอลใช่ไหมจำไม่ผิด Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charge. Accio Possible. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning excellent control there. Very good. สูตรจ้า150 คะแนน Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? คุณโอนาย Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are นัก playing สายเริ่ม red. ก่อนแล้วก็ตาเรา Yes, sir. มา Here we go. ดีเกินดีเกิน 50เลยไงตาเรานี่โถจิ๊บจิ๊บ Splendid. What's this? ให้ดูมันดึงมานะ There we go. เกมแม่งแย่ดูมันดึงมาแบบเฉียงมาเลยจ้าจิ๊บจิ๊บ Brilliant. Let us see this.
นี่แกต้องดูฉัน Accio. แง่ A perfect score. Remarkable. แน่นอน150โอ้โหแม่ตบมือเยอะนะ Let us make this a bit more interesting, shall we? อะไรกัน แกเสกโอ้โห แกเสกของ I think we are well past interesting at this point. I'll say. มา Enough chatter. Focus now. You หล will บให้หล need บให้ it. หลบให้หลบให้ This round settles it all. Here we go. ติดไปนะ ติดไป Yes. เราเอาตรงนี้เลยลูกนี้ลูกอ้าวล่วง เสร็จโจรดิ Accio. I will get you back for that. นำแล้วนำแล้วเราอะนำแล้ว That is how it's done. รอก่อนรอจังหวะเรารอจังหวะเรารอจังหวะมาสูตร That's it. ชนะแล้ว Be sharp. เราวิ่งเรียบเลยวิ่งเรียบนี้วิ่งเรียบนี้ ได้เหรอวะมันต้องรอให้นี้มันไปก่อนน่ะ I know you want much, but try not to be nervous. You are doing quite well. สุดยอด Two perfect rounds. ฮ่าฮ่า You're a natural. เสียงสัตว์อาจารย์คืออยู่ทางซ้ายเลยนะลูซิเฟอร์โอเค Very good, both of you. Well done. สุดอะเราคือแบบสุด Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. Good I game, must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. โอ้ฉันเอาอยู่ Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. อ๋อ Before I แม่ knew เป็นครู it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. ว่ากันดูใหญ่ไหม Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. โอเคว่ากันดูหน้าตาเป็นยังไงนะ Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. โอ้อยู่ในภู I เขานี่ remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous ข school นาดมโหฬาร that seemed to be floating in midair. โอเคเวทมนต์ที่นู่นเป็น This ไงบ้าง may เนี่ seem ย an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. โอ้น่าทึ่งอะ You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however,
that I am growing quite fond of using a wand. ดูแล้วใจ Seems very dramatic. โอเคขอบคุณมาก It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. โอเคศาสตราจารย์อยากคุยด้วยพอดี Can use Accio on A word, Wow. if you would. if you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. ให้กันบ้านกูอีกแล้ว Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ขอบคุณครับแล้วเราก็ได้กันบ้านเพิ่มเวียนจริงโอเคไปทางนู้นแหละไม่ต้องเดินไปก็ได้เดินไป Revelio. Revelio, You're the Revelio. new student, aren't you?ๆโอ้ทหารตกใจเขาจะพาเราไปไหนเนี่ยเปิดสักที Revelio. อ๋อโต๊ะผูมันมีติ้งอ่ะติ้งทางไหนเนี่ยเรามีอากิโออยู่นะอันนี้เขาสอนอะไรอีกเนี่ยไปโอ้ซูเมไฟIs that all you've got? เออ Levioso! อ๋อลิโอโซ Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. ความรู้ To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. ได้เรียนเลวิโอโซนะพร้อมไปสเปกบันทีสเปกบันต่ออึ๊บโอ้คาถาสีเหลืองของต้องลอยได้ Levioso. Now, let's try something a little larger. หุ่นเลยไงให้เราลองมาดิ
Let us begin with the basic cast. โอ้ตี See ไม่ how เข้า the จ้ะ dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. พร้อมไล่ Remember เลเวโซ Good. Now, อ๋อไล่ the ตามสี basic. Well done. เลเวโซอีกทีนึงแหมเลเวโซอีกทีนึงสูตร Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel. Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. มา Levioso. I แต่ก่อน know. ได้เปรียบนะเซบาสเตียน แก Nothing lucky about it. เพราะคุณเป็นไฟโปรเทโก้ไงเรียบร้อยล่วงมาแล้ว Let's just say I'm a quick learner. ฮะ Not bad for a beginner. You give as good as you get. ดูหน้าฉันด้วย I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. ว่าไงเซบาสเตียนคนที่แพ้ I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, แน่นอน perhaps มัน this ก็สิเรา wasn't your ช่ำชอง first duel. มา I've dueled เคย enough. สู้มันแล้วเนี่ย Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. ฟังดูน่าสนใจ Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and มา then. แหกกฎซะปะ Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough เริ่ม not ง่วง to แล้ว get ทุกคนขอ caught. 2 ชั่วโมงแล้วกัน Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. โอเค กด EC เหลือ4กด EC มีอะไรใหม่บ้างภารกิจ ให้เราไปประลองไม้กายสิทธิ์ทุกคนแล้วก็ มีเสื้อใหม่เพิ่มดีเฟนส์แต่ก็หาชุดสีดำอันนี้มีอะไรใหม่ถุงมือได้ถุงมือโอเคแล้วก็ไปดูกันได้เยอะอยู่
ได้แขนมาเพิ่มอันหนึ่งแล้วก็ให้เราไปไหนเนี่ยก็ลองเวทว่าไปเลยอาจจะแค่ประลองเวทนะทุกคนก็น่าจะแบบพอละรู้สึกเริ่มง่วง Revelio ก็รีเวลิโอไปเรื่อยๆสว่างคาตาจริงอยู่ตรงไหนวะจริงเนี่ยอยู่ Revelio ใช่ไหมจริงอยู่แถวนี้เลยนี่เสียงมันจริงอยู่แถวนี้โอ้ยไฟภูตรงไหนนี่ข้างล่างเหรอโอ้170ไปไกลแท้โอ้โหวิ่งรอบบ้านเลยมั้งเรา Revelio โอ้อันนี้ไม่มีเงียบฉี่เลยเงียบแบบเงียบฉี่เลยโอ้โหตรงนี้มีสะดอกกรอันหนึ่งอ้าวเจอโอเค Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you Praxia mole? As long as for only one time a week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. ไหนว่ามันจริง Revelio. Did rancorous carp sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges, handsome indeed. อ๋อนี่ใส่ไฟ Revelio อ๋อเจอแล้ว1อันบรรจุก็มีอันนี้อันหนึ่งอะไรเนี่ยวิทย์ทะเลาะกันอย่างเงี้ยเปิดน้อย Revelio ไฟฟูแล้วก็อันนี้ Levioso โอเคเลวิโอโซนะ Revelio โอเคมีกล่องอยู่นี่ใบหนึ่งเปิดเลยมาดวลแล้วจะจบแค่ตอนดวลแหละรู้สึก Can I help you? มา Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. ฉันรู้เขาได้ I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? อ้าวสนใจดิ Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian.
Next time, you'll need to bring a partner along, Okay. or duel alone. So, care to step into the ring? ลงเลย Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks ยอดเยี่ยมกว่า begin! เทียมเสก We'll make you regret อะไร signing up. โอ้โหดูหน้าซะก่อน หน้าตาเองคือแบบเอาเรื่องอ่ะ เออ Also, shy away now. ตัวไฟฟ้าอากิโอดึงเข้ามาตัวไฟฟ้าดึงเข้ามานะปล่อยให้ลอยนะ Glad I didn't bet on that round. คุณรอดชีวิต easy Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up, and you could be the next school เราต้องเป็น champion. แชมป์ Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. โอเค ก็ได้ภารกิจอีกอันหนึ่งเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะทุกคน ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ฝันดี